pengurusi majlis, alim ulama, tuan-tuan imam, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul, kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu memang betul cintakan Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Maka syarat cinta kepada Allah, mustilah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah tajuk kita petang ini, cinta Rasulullah meraih cinta Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab bila percaya kepada Allah, Yahudi pun percaya kepada Allah, Nasrani pun percaya kepada Allah, Sabi'un pun percaya kepada Allah. Maka manakala mereka mengatakan kami percaya kepada Allah, bahkan orang musyrik pun percaya kepada Allah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, kalau kamu tanya kepada mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, la yaqulunna Allah, mereka berkata yang menciptakan langit dan bumi ini Allah. Wala in sa'altahum man anzala minas samaa'i ma'a, siapa yang menurunkan air dari langit, mereka akan menjawab Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, kalau kamu tanya siapa yang menciptakan kamu daripada tanah, membuat kamu ada yang sebelumnya tiada, kemudian merubah kamu menjadi tiada, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, maka mereka semua akan berkata Allah. Tapi manakala ditanya percayakah kamu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka berkata kami tak percaya kepada Muhammad, kami percaya pada Allah, kami cintakan Allah, tapi untuk ikut Muhammad kami tidak mahu. Maka turunlah ayat, qul, katakan kepada mereka ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau betul kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Maka syarat cinta kepada Allah, mestilah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beginilah sambutan masyarakat Sijangkang terhadap Ustaz Abdul Somad. Bagaimana kiranya kalau yang datang tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Somad yang jauh di bawah level Nabi, sahabat Nabi, tabi'in, tabi'in, imam mazhab, kemudian pengikut para imam-imam, tuan-tuan guru, sampailah di bawah. Abdul Somad datang bodyguard keliling. Bagaimana kalau yang datang itu Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Oleh sebab itu mengapa masyarakat cintakan ulama, cintakan tuan-tuan guru, cinta dan sayang kepada ustaz? Karena Nabi mengajarkan al-ulama warasatul anbiya, ulama adalah pewaris para nabi-nabi. Nabi tak ada meninggalkan istana yang megah, Nabi tak ada meninggalkan kerusi daripada emas, Nabi tak ada meninggalkan perhiasan berlian, intan, permata. Yang ditinggalkan Nabi, taraktu fikum amraini, aku tinggalkan pada kamu dua perkara, in tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang dua perkara ini, lan tadillu abada, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitab Allah Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila ingin meraih cinta Allah, maka satu-satunya jalan adalah mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dibuat Nabi, cakap Nabi, langkah Nabi, janggut Nabi, jubah Nabi, senyum Nabi, cara Nabi makan, macam mana Nabi minum, itu disebut dalam Islam dengan sunnah. Ma'udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw sifati khalqiyatin wa khuluqiyatin min ba'di bi'tsatihi ila wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Qaulin, cakap, fi'lin, perbuatan, taqririn, diam, sifati khalqiyatin, fizikli Nabi, wa khuluqiyatin, akhlak Nabi. Bahkan diamnya Nabi pun, cakap Nabi,
innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka sahabat Nabi menghafaz, mengingat, dihafazlah hadis-hadis Nabi ini. Apa kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti? Hafiztu mi'atai alfa hadis. Aku hafaz 200.000 hadis. Law wajadtu aktsara min dzalika la hafaztuha. Seandainya aku dapat hadis lebih banyak daripada itu, tentulah aku akan menghafaznya juga. Adapun hadis yang ada dalam kitab Sahih Al-Bukhari 7.275 hadis. Imam Bukhari bernama Muhammad, anak Ismail, anak Ibrahim, anak Al-Mughirah, anak Bardisbah Al-Bukhari. Bukhari saat ini Bukhara, Uzbekistan. Pergi selama 16 tahun. Dari mula Makkah pergi ke Madinah. Suatu malam dia pun bermimpi. Dalam mimpi itu dia mengipaskan kipas, menghalau lalat-lalat. Selepas itu dia bertanya kepada ulama, "Tuan Guru, malam tadi aku bermimpi menghalau lalat dengan kipasku. Apa makna mimpiku itu, wahai Tuan Guru?" Apa jawab Tuan Guru Imam Al-Bukhari? Makna engkau mengipas lalat itu adalah engkau menghilangkan hadis-hadis palsu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada hadis palsu yang dibuat Syiah, ada hadis palsu sebab pertikaian konflik antara mazhab. Sayati rajulun min ummati adarru min iblis ismuhu Muhammad bin Idris. Ini tentulah hadis palsu dibuat oleh orang yang tak suka kepada Imam Syafi'i. Sayati rajulun min ummati, ada seseorang lelaki akan datang dari tengah umatku, adarru min iblis, lebih berbahaya daripada iblis. Ismuhu Muhammad bin Idris, namanya Muhammad bin Idris. Hadis palsu yang dibuat oleh pengikut mazhab Hanafi ekstrim yang terlampau cinta tapi taklid buta sampai membenci kepada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sebab Imam Syafi'i imam yang baru datang. Imam Hanafi meninggal tahun 150 Hijrah, lahirlah Imam Syafi'i di Gaza. Sebab manakala selepas itu 204 Imam Syafi'i bersinar cahayanya, saat itu reduplah pengikut mazhab Hambali. Maka datanglah pengikut-pengikut yang fanatik membuat hadis-hadis palsu untuk memusuhi Imam Syafi'i. Maka bermimpilah Imam Al-Bukhari. Apa makna mimpi itu? Engkau akan menghilangkan hadis-hadis palsu. Betul, hadis yang dihafaz oleh Imam Al-Bukhari sebanyak 600.000 hadis. Yang sahih-sahih saja 300.000 hadis. Jadi kalau begitu yang 300.000 lagi hadis maudhu', hadis palsu, hadis yang dibuat oleh manusia. Padahal Nabi sudah mengancam, man kadzdzaba alayya muta'ammidan, sesiapa yang berdusta kepada aku secara sengaja, dia dengan sadar, dia dengan tahu, dengan penuh pengetahuan, tapi dia buat juga hadis palsu, faqad falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka siapkanlah kerusi tempat duduk daripada neraka jahanam. Begitulah cinta mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditulislah kitab. Hari ini bila kita belajar, ustaz, tuan-tuan guru kita akan berkata hadis Imam Al-Bukhari, riwayat dalam Sahih Al-Bukhari. Selepas itu datang pula Sahih Muslim. Tidak hanya cakap Nabi, bukan hanya sabda Nabi, bukan hanya kata-kata dari mulut Nabi, tapi perbuatan Nabi pun disebut juga dengan hadis yang kita ikuti sampai hari ini. Bagaimana Nabi mengangkat takbiratul ihram. Satu hadis mengatakan hatta yuhadhi baina mankibaihi. Nabi mengangkat tangan sehingga kedua bahunya. Tapi ada pula hadis satu lagi berkata baina udhunaihi, sampai kepada telinganya. Bagaimana Nabi manakala dia mengucapkan salam, assalamualaikum warahmatullah, sahabat yang menjadi makmum di belakang berkata, ra'aitu bayadha haddaihi, aku nampak, mataku melihat putih pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi naik ke atas mimbar, Nabi naik mengangkat tangan. Ketika dia sedang khutbah Jumat, ada seorang lelaki di pintu berkata, ya Muhammad, halakatil amwal, wahai Muhammad,
binasa, sudah kambing kami mati, unta kami mati, kering sebab hujan tak turun, tanaman pun sudah banyak yang mati. Nabi mengangkat tangan seraya berkata, sambil berkata Nabi, Aghithna, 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 turunkan hujan ya Allah, turunkan hujan ya Allah. Apa kata sahabat Nabi melihat Nabi mengangkat tangan di atas mimbar sampai kami nampak bayadha ibtaihi, lengan Nabi itu besar bajunya. Manakala tangan diangkat ke atas, turun lengan baju ke bawah, nampak kami sampai putih ketiak Nabi. Sampai sekecil itu pun diriwayatkan, manakala Nabi sedang minum, datang lalat masuk ke dalam tempat air minum. Apa kata Nabi? Idza dakhala adh-dhubabu fi ina'i ahadikum, bila ada lalat yang masuk ke dalam tempat air minum kamu, ke tempat bejana kamu, falyumishu, maka celupkanlah lalat itu ke dalam. Fa inna fi ihda jinahihi da'an, pada salah satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra shifaan, tapi pada sayap satu lagi ada ubat dari segala ubat. Langkah Nabi, bagaimana Nabi? Nabi sebelum keluar pagi membuka pintu, sahabat sudah menunggu menengok. Kira-kira Nabi bila keluar pintu, mana kaki yang dulu dia langkahkan. Bila Nabi akan masuk ke dalam toilet, maka mereka memandang dulu mana langkah kaki Nabi terlebih dahulu. Apa yang Nabi baca, apa yang Nabi cakapkan. Itulah manakala salat tarawih malam pertama Nabi keluar, sahabat ikut. Tak ada Nabi suruh, tak ada Nabi panggil, tak ada Nabi buat jemputan, ramai-ramai ke masjid Ramadan, tak ada. Manakala malam kedua Nabi sembahyang bersendirian, ramai lagi orang datang. Malam ketiga mereka sudah ramai, tapi Nabi tak keluar dari rumah sampai pagi. Tak ada satupun mereka mengetuk pintu memanggil Nabi. Tapi kemudian esok hari apa kata Nabi SAW? Khiftu an tufrada alaikum, aku malam tadi tahu bahwa kamu sudah beramai-ramai menunggu. Kenapa engkau tidak keluar ya Rasulullah? Khiftu an tufrada alaikum, aku takut, aku khawatir bila aku ikut sembahyang bersama kamu, itu akan menjadi kewajiban dan memberatkan kamu. Sebelum Nabi salat mengatakan, laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, hendaklah kamu bersiwak, menggosok gigi qabla kulli salah, setiap salat, salat subuh, salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat isya, salat tahajud, salat witir, salat duha, maka semuanya bersiwak. Maka semua perbuatan-perbuatan Nabi diikuti oleh sahabat. Begitulah cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian ada diamnya Nabi. Diamnya Nabi itu pun tanda bahwa dia mendapatkan wahyu. Ada binatang namanya dhab. Bentuknya di negeri Melayu ini sama dengan biawak, tapi dhab di Jazirah Arab hanya memakan daun-daun saja. Sedangkan biawak di tempat kita memakan bangkai. Maka bila ada orang mengatakan dhab itu sama dengan biawak, bukan. Dhab hanya memakan daun, hanya memakan lumut, hanya meminum air saja. Tapi dia punya umur yang lama, tahan, panjang, kuat di tengah gurun pasir. Manakala Nabi dibuat satu jemputan, lalu diberikan kepada Nabi binatang dhab ini, Nabi hampir saja memakan dhab itu. Lalu kemudian seorang sahabat berkata, innahu la dhabbun ya Rasulullah, sesungguhnya yang akan engkau ambil itu adalah dhab. Fa'amsaka, kemudian Nabi diam dan tidak meneruskan. Tapi ada sahabat Nabi yang memakannya. Manakala sahabat Nabi memakan, Nabi diam. Diamnya Nabi itu mengandung makna bahwa memakan binatang dhab itu hukumnya mubah, boleh. Bila Nabi suruh kuat perintahnya, wajib. Bila Nabi suruh perintahnya tidak kuat, sunnah muakkadah. Bila Nabi suruh perintahnya tidak kuat, sunnah. Bila Nabi larang, perintah larangannya kuat, haram. Bila Nabi larang tapi tidak kuat, makruh. Nabi tak suruh, Nabi tak larang, mubah. Inilah tentang masalah memakan dhab. Nabi tak ada perintah, Nabi tak ada larang. Diam Nabi. Diamnya itu pun ada wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.